Saben de lo que estamos hablando, tal vez acaben con el hocico sangrando. Esto es para los que me han estado apoyando y para todos los que en algo se estuvieron reflejando. Mi palabra es algo que no tiene precio y se la brindo a las personas que les tengo algún aprecio. Uno de los temas del que casi no se sabe mucho es de la separación de Seca y Simple, ya que juntos hacen un gran grupo de rap. Buenos días, gracias a mi kush no hay malilla. Llamaron tus amigos pa' cobrarte regalías. De ideas que yo inventé y coros que yo me escribí. ¿Qué hicieron ellos? Mamarme huevos y mandarme el beat. Pero igual les depositas Navidad y el aguinaldo. Retiro finiquito y feria pa' que pongan saldo. Y que vuelvan a llamar, esta vez yo les contesto. Pa' carajo los dos caras. Yo sí voy a ser honesto. La agrupación empezó a ir mal cuando Simple encontró a su novia con Secan en el cuarto donde se hospedaban en una gira que tuvieron en Monterrey. Otra cosa es que a Secan no le gustaba el estilo que tenía Quetzal. Mis piratones y la santa gritan rifa y perros de noche que pierden el olfato. Ese no es tu barrio, vato, chucha, chucha, si llega la carrucha. Secan quería sacar del grupo a Quetzal desde hace tiempo, pero no lo hacía por el afecto que le tenía Simple. Poco a poco la agrupación empezó a crecer, haciéndose más conocidos, más conciertos y más videos. Pero todo era para Secan, ya que la empresa Master Tracks Latino solo tomaba en cuenta a Secan, ya que a Simple y a Quetzal no les veían futuro. Secan empezó a hacer colaboraciones con Santa RM y MC Davo. Hicieron una buena amistad y Simple y Quetzal pasaron a segundo término para Secan. Un poco distante, un poco diferente, discúlpame. Si ayer hablé muy fuerte, llamé todo el día, no has podido responderme. Espero escuches el mensaje, hoy quiero ver. ¡Suena el celular! Tengo un mensaje de ella que podemos caminar, salir a mirar estrellas. Simple y Quetzal le empezaron a exigir a Master Tracks que los apoyara haciendo videos, igual que a Secan. Mostrar lo que escribes en la calle. Estaba dedicada para los perros de mi tropa, los que no saben rajarse ya cualquier puto le topa. No te abandona, tampoco perdona. Pronto ellos querían tener el mismo apoyo que tenía Secan. A lo que Master Tracks decidió que Secan, Simple y Quetzal se llevarían el mismo dinero, a lo cual Secan se negó a repartir ganancias con ellos. Así que Secan tomó una decisión difícil y decidió decirles adiós a Simple y a Quetzal. Al poco tiempo no se hicieron esperar las tiraderas, ya que Simple y Quetzal le tiraron a Secan la canción Sin Palabras con Remy González y B-Raster. Gan esos vatos, me vale verga su contrato, porque no hacemos un trato y chingan a su madre un rato. Gato, ahorita pasamos por un guato, al cabo todos esos putos me van a salir barato. Desde Guanato nos fuimos hasta Tijuana, nuestro apellido pesa en toda la manzana, puro González y miedo por... Tiempo después, Secan le respondió con la canción La Bla con Don Calavera. Cuando yo esté muerto, no quiero homenajes ni conciertos. Canciones en mi nombre, camisas y esos cuentos. No vengan con invento, hace cuánto que no llaman. Todos querían al borrego hasta que lo dejan sin lana. Que a la jefa no le falte la feria de la semana. Las flores pa' los muertos, llévenme marihuana. Antes en la cajuela eran drogas y eso, pa' buscarme el peso y me querían ver preso. Hoy son CDs y limas y...